ngoba lezi zinto lezi bese sikhuluma lapha efonini ukuthi hayi ngizombambisa amabona, ngizombambisa e-TV, ngizombambisa in. The way I was so excited ukuthi hayi yabona loyo muntu loyo hayi ngiyomshoba ngeke ngimiyekele, ngiyomenza enye into nje angakaze ayibone. Uyakhulula laphaya. Makakhulula angicabangi ukuthi bakhona abantu bake bayibona into nje. Ngiyazibuza namhlanje ukuthi like kupossible kanjani ukuthi umuntu adalwe ngalendlela le adalwe ngayo. Loyo muntu lona bekanama ama-parts ayi-2, une-part yesilisa nomuntu wesifazane. Ngizoyenza kanjani-ke manje sengiqala manje sengiyathuka manje. Mana mfethu uthi lo muntu lona unama-part, ukhuluma ngani ngama-private parts? Nginibingelela mphinde nginamukele babukeli beRumomonga TV. Sesiphinde sabuya namhlanje siniphathele isiqephu esisha sha. Mfethu ubhuti wethu naye unodaba akafisa ukuthi asixoxele lona noma alidlulise ebantwini ngenhloso yokuthi asizakale. Bhuti wami ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele. Hayi ngiyaphila bhuti, unjani? Ngiyaphila bhuti. Bhuti nje bengicela nje ukuthi ubingelele ababukeli nokuthi uzazise ukuthi ubani uphuma kuphi. Nginibingelele babukeli, igama lami uNtsepho wakaZulu Mageba. Ngiqhamuka ngale nase-Vosloorus. Lapha eBasuthwini. Igama laNtsepho libuya mfethu, Tsepho uZulu ngapha kanjani? Umama wami nje wavele wangiqamba lona nje, wabona ukuthi hayi Tsepho. Labona ukuthi hayi lingifanele Tsepho. Alright siyakuzwa mfethu Tsepho. Mfethu besicela mfethu sizwile ukuthi unodaba mfethu ofisa ukulixoxa mfethu noma udlulisele ebantwini othi selukukhathaze isikhathi eside. Kwenzakalani mfethu? Yazi mawumuntu manje kumele uzabe izinto ezintsha ukwazi ukuxhumana nabantu. So manje ngilapha ngine-Facebook account laphayana. So trying to ukuthi ngikwazi ukuthola umuntu wesifazane engingaphilisana naye. So manje mangibheka lapha ku-Facebook mangithi ngabona enye intombazane then ngathi hayi ithini i-inbox. Inbox laphaya naye yangitshela igama layo ukuthi ubani. Hayi siyakhuluma. Then because of akavamisile ukuthi angene kakhulu lapha ku-Facebook. Masiloko sikhuluma then wathi hayi no, ithi ngikupha amanamba wami we-WhatsApp. Sikhulume ngalo ku-WhatsApp laphayana sizokwazi ukuxhumana njalo. Yabo. Kulapho-ke saqala sazana kanjalo, wangitshela igama lakhe, wangitshela ukuthi usebenza kanjani, wangitshela ukuthi usebenza nabantu abanjani, wangitshela nje all about yena. Nami ngamtshela nami ukuthi ngumuntu onjani. So kulapho-ke saxhumana mina naloyo muntu loyo, and we started having that connection via digital. Besingakahlangani. Uyabona nje kunalento yokuthi nje mawuthi umuntu nje ngokumbheka lapha ku-Facebook uzwe nje lapha phakathi ukuthi hayi yazi lona hayi uye. Ngithi ngizoya lapho ukuthi ngoba uthi umthole kwi-Facebook, yini le ekwenza ukuthi umu-inbox noma u-inboxa bonke nje abantu lapha ku-Facebook wena? Kunjalo futhi. Into engenza ukuthi ngim-inbox ngibone amehlo wakhe leyo ebewangakhona, kusho ukuthi angi-attractile. Yabona khona lento le ngesilungu bayibiza nge-love at first sight. Yabona? So manje kuyabona nje uhlangana nomuntu face to face kanje ne uvela umthandi. But le eyami le ihlukile because mina ngimbone ku-Facebook avele ngamthanda nje kanjalo. Yabona, so ngathi hayi ithi ngim-inbox because ngibone le yamuhle ngakhona. Hayi nawe bengeke umiyeke bafu. Okay mfethu, bengicela nje ngikuzwa uthi unigcine senikhuluma ukuthi wena ubani, uphila yiphi impilo, naye ubani, uphila yiphi impilo. Bengicela nje siqale ngaye ukuthi umuntu kanjani, usebenza kanjani, ngoba uze washo nanokuthi usebenza kanjani. Yena umuntu osebenza kuma-construction. Uhlala angekho, yabona, uhlala nama-project kwezinye iy'ndawo. Yabona, so
so makahlala anama-projects so manje isikhathi sokuthi like angene ku-Facebook akasitholi so that's why we moved to WhatsApp yabo. So yena umuntu o-right, like she always responds to my texts yabona njalo nje nohlala bekangisendela iy'thombe yabona asho ukuthi ayabona namhlanje this is what we are doing wena, this is what we are doing for a day and a video call la asebenza khona on that side yabona cha this is the project esiyenzayo manje sifaka imigwaqo siyenza and I'm like no I should umuntu engingamethemba because of abanye abantu phela you never know ukuthi umuntu umtexta ku Facebook uhlangana umtexta ku Facebook uzama ukumazi ukuthi umuntu onjani bese ungazi ukuthi uyena lo muntu lo akakusuye kanti ke kuyenzeka ukuthi vele asende vele iy'thombe vele angibonise ukuthi ayimi vele loyo muntu loyo yabona because khona abantu babiza ngama-catfish yabona nje umuntu afake into engasiyiyo lapha ku-Facebook or ku-WhatsApp ucabanga ukuthi ukhuluma nomuntu wesifazane kanti ukhuluma nendoda uyayibona manje. So manje I was trying to avoid that mangimtshela ukuthi no you should send me like your day-to-day pictures and ngifuna ukubona ku-video call. Okay, i-connection iyaqala manje yenzeka because namanje uyasho ukuthi shuthi uyak-update ngayo yonke into eyenzakalayo empilweni yakhe. Yes. So now create-eka i-connection kwenzakalani? Manje njengoba create-eka i-connection yabona kuyenzakala ukuthi ufuna ukuhlangana nami yabona manje sekafuna ukuhlangana nami manje having leyo date leyo sikwazi ukumithana kanje labona face to face because manje like okay hayi ukuthi mhlawumbe beyangathanda ukuthi mina sikhulume ku-WhatsApp just nje beka nalento leyo ukuthi siyakhuluma but asikahlangani yabo so asihlangane so that sizokwazi ukuyiphusha kahle le relationship because manje ama-long distance relationship nowadays nje ayahlupha because you will never know ukuthi angakenzela ne-video call but ngeke wazi ukuthi makaceda ukuyidropa ubhizi wenzani yabo nabo bani yabo so ngathi I know we should meet yabona and have lunch because yabona phela abantu abasebenza kuma-constructions phela bahlala babhizi yabona so ngiyakuzwa mfethu. So ngibuzwa ulokhu uthi bekafuna ukuthi nihlangane wena yini bungenayo interest yokuthi nihlangane? Benginayo interest yabona ukuthi sihlangane just ukuthi nje bengifuna ukuyizwa from yena ukuthi sihlangane yabona. So mina nje from the first time nje ngimbona lapha ku Facebook ngafuna vele ukuhlangana naye vele from lapho yabo but because of njengoba ngisho ukuthi umuntu ohlala busy yabo sifana le yabo unama project kai so bengifuna ukuzwa from yena ukuthi like ufuna sihlangane nini yabo. So ngoba senifuna ukuhlangana nje seniyathandana yini senikwi relationship vele noma nisa communicate nje ukuthi siku relationship because of she wants me khona esinye isithombe ngasona so I was like yabona no I then she does konje bawabizana yabona i-video call ne avele manje angibonisa ezinye izinto manje lapha yabona naye sekayahalela bona ukuthi ayishi yabona masingahlangana manje mina nawe manje yabona nje ngiyakuzwa mfethu. So mhlambe nje before ke singene la othi khona izinto ayibanga zayingasahambi khona kahle mhlambe nje ukusivezele njengoba uveza ukuthi seniyathandana manje seniyajona manje like injani i-relationship yenu uthe umuntu ongekho ohlale ngekho so nijola khona ngefoni angakahlangani so injani i-relationship phakathi kwenu before nihlangana? Ihamba kahle ihamba kahle njengoba bengisho ukuthi like uhlale ang-update day to day ukuthi yena wenzani bekayenza ini umuntu before nje silala nje na like she always calls me angifonele vele sanokuthi nje silale lapha kuma video call lapha siloku sikhuluma sigcina vele umuntu vele sekalele omunye nje akhulume lapha nami sengilele lapha sengiyahona aseyangivusa lapha nge-morning text lapha athi baby man izolo
walala nje yenze njani yabo. Ngithi hayi yazi nje ukukhuluma nawe nje kuyakhathaza because of sikhuluma. Gcina umuntu akhathala yabo angasena nama-topic ukuthi angakhuluma ngani yabo. Okay, so manje yonke lento le yenzeka over ifoni. Siyafika yini kuba nini la sekufika khona isikhathi ukuthi njengamanje niyahlangana ngoba ngikuzwa ngathi ukhuluma ngama-dates? Yeah, siyafika leso sikhathi lesi ukuthi vele siyahlangana because I remember last time uye wangisendela imali yabona ukuthi sikwazi ukuthi mina naye sihlangane because mina angisiyo umuntu osebenzayo like umuntu ohaselayo yabona nje ngithola nje lawa matoho lawa nje kuphela yabo. So yena nje wathi hayi no khululeka ngizokusendela imali yokuthi uze ngiphinde futhi ngikusendela imali yokuthi ubuye. So kahle kahle shothi mina nawe masihlangana masiyohlangana khona lapho having lunch, I will pay for everything. I was like okay shothi ngithola umuntu oright caba ena sikakahlangani lapho shothi ngithola umuntu oright ke lapho then ngathi I know we should definitely meet yabo. Then ke how ekseni last night masiceda ukukhuluma efonini njengoba sekangibuza manje ekseni ukuthi hawu baby manje ekseni manje ngibona imali lapha iyangena lapha kimi bangithi egena 1.5 ngithi hayi lo muntu lo shothi unemali yabo and userious shothi uyafuna ukuthi isebenze le relationship yabo. So la emcondeni like angazi ukuthi mhlambe khona ayigijimisayo khona ayibonile yabo ayikho lento le but because of ngibona mina ini uthando yabo shothi lo muntu lo uyangithanda njengoba angisendela imali. Then I was like no okay no it's fine ke I'll make sure ukuthi we meet mina nawe then ke sibe naleyo lunch leyo yabo. Then ke hayi ke safika leso sikhathi leso I remember ngi-29 zaka June mophunyana this year sahlangana lapha eRosebank Mall. Kwenzakalani manihlangana kudala vele nikhuluma efonini nawu ubona umuntu ekudala nikhuluma naye ngefoni nawu umbona live? Hey yazi kunalento lokuthi yabona mawukhuluma nomuntu efonini mawukhuluma nomuntu omthandayo kunezinye izinto ozikhulumayo lapha efonini ukuthi yazi baby yazi mangakubona yabona mangakubona nje ngicabuza isiphongo ngicabuza yabona nje izinto yabona nje mangakubona nje yabo ithe mangimbona first time sihlangana kanje face to face hayi ukuthi like ngimbona because angisho besiloko sikhuluma efonini. Yes ama video calls. Yeah so mangimbona kuba nalelo vibe lokuthi manje lezi zinto lezi bengizikhuluma am I going to still do them kuye lezi zinto lezo. Then mangimbona lapha then ngathi hayi yimi lo mangithi yo yabona lawo mehlo lawa ngathi yiwo attractive the time ngize ngimbona lapha ku Facebook ngize ngisende invite ngam-inbox. So okay nikulunch date ihamba kanjani date? Hayi masifika lapha ku lunch ku date ihamba kahle everything is going well. Ezinye izinto bengicala ukuzidla yabona order lezi zinto lezi konje bathi lezi zinto lezi ezasemanzini lezi le seafood ama-prawns nini. Yeah labo prawns lawo yabo khona enye into le bengiyidla le lento yakhona le isoft angazini shothi mawuyifaka emlomeni vele nje ingena ukwazi nokuyihlafuna vele nje uyigwinye nje ngithi la sizofa la khululeka bana izinto engihlala ngizidla ke mina yena makasho izinto engihlala ngizidla for lunch ngithi okay ayisho ukuthi ngifundisa ezinye izinto ke. So manje amasiloku esidla lapha yana siloku siyakhuluma lapho uthi hayi nami ngiyakubona mana hayi umuntu oright yabona. So I think masiceda ukukhuluma lana we should go to my place yabona manje ngithi okay ke hayi no hayi akuna stress ke manje masiloku sikhuluma le out le iza nebill hayi mangithi ngiyabona ayingesibambi inhloko yabo ukuthi khululeka ibithini ibill ngasikhathi ibigijima lapho 3.5 ngithi ndoda lezi zinto lezasemanzini esigijima 3.5 angazodlala ngathi baba yabo
but hayi no nayi le nto ngathi mase ngiyazibamba indlela wathi khululeka I'll take care of everything. Angibona akhipha i-black card laphayana, ayabona uyathepha laphayana mangithi bayabona approved, I teach you sleep vele mangithi kanti lezi zinto lezi besikhosta kangaka ngithi hayi lezi zinto lezi izinto zasemanzini izinto lezi hayi no we cannot do that. So manje wangithatha and sakwenye indawo la kujayiva khona. Oh yeah. Mina ngumuntu ongathandi umjayivo but for ukuthi vele for the sake ukuthi vele ngiyamthanda loyo muntu loyo and bengicala futhi nokumbona sibonana vele mina naye face to face, and we went there to kwenye i-club nje so masingena kulayitwa ngoba blue red shuthi nje yabona nje kunjani lo get there ngiyajayiva kuyaphuza khona kuba mnandi. Then kuyena wathi hayi no isikhathi ukuthi sihambe. So makathi isikhathi sokuthi sihambe engqondweni ngithi okay sihambe, kumele shuthi umuntu kumele abuyele endlini ke makathi sihambe naye kumele ayela khona. Wathi no uzolala kwami. Ngithi but okay no akuna stress, hayi sahamba ke and mana mfethu before nje iyenzeke nje yonke lento le iyenzeke yonke lento eyenzakalayo ngapha uthe ukufakela imali yokuthi uze nihambe ne-date ngapha ubhadala amabhizi nani like ekhanda lakho because uvezile wathi lo muntu lo uma kwi-construction wathiwa kushuthi umuntu unemali like ekhanda lakho akwenzeki lutho uyitshela ukuthini nje maka kwenzela zonke lezi zinto lezi. Hey bekunokusola kancane yabona but because of bengidriver uthando yabona lezi zinto lezo nje ungazinakile yabona nje this person is popping out money ubhadala i-date. I mean like it's rare to find intombazana like akubhadaleli lentuza i-lunch yabona and ekhosta imali engaka yabo. Then I was like hey lo muntu lona mhlambe khona la imali ayithola khona because of okay nabo construction bayababhadala but hayi manje bekaspenda ngakhona because waspenda nokuma drinks. Angikhipanga nix the time seniyojayiva manje, angikhipanga nix njengoba ngishilo ukuthi uye bangiselela imali. Angikhipanga nix ngiza from good date futhi like I didn't pop out like lento lebeyenzakala nje it was new to me yabo because mina vele ngumjito wasekhaya yabona ohlala siphanela. So mayiloku yenzakala man lento lena man hey man ngiyazibuza man ngithi man lo muntu lona man ithatha imali engaka yabo because isikhathini samanje siyazi ukuthi abantu besifazane okay bakhona laba aba-independent abazimele but imost yabo siyazi ukuthi kumele uba offarishe something like awubo umjito uyaprovide ukuthi umjito uyaprovide but wena uthi lo uyena oprovidayo like nje ayikho isign noma inini efikayo emqondweni wakho nje iyafika yabona isign ukuthi hey man lo muntu lona okay ke usebenza ku constructions uyahola but manje what if njengoba angipha leyo mali leyo or mhlambe yabona nje aprovider konke lokho akuprovidayo ngalelo langa lelo, what if mhlambe bekafuna ukuthwala ngami yabona manje yabona sekuze izinto eziningi engqondweni yami ukuthi what if mhlambe bekafuna ukuyenza i-sacrifice or something nje njengoba she's popping out imali nje kanjalo. I mean this person i-Rosebank angiyazi mina mngani wami. Bengiqala ukuya lapha kule ndawo kanje bengiqala ukubona izinto eziqhakazayo. So manje mina phela ngijwayele phela yabona nje ukuzidlela nje amagwinya yabona nabokota. So lezi zinto lezi ama-prawns nani nje bengiqala nje ukuzidla lapha yana because of I mean I was like lezi zinto lezi ziyadura but leyo mali leyo uyithatha hapi leyo muntu lo. Okay no ngeke wena ukuthi usebenza kakhulu lapha ku construction nama project nani but manje iyaklika la engqondweni nami ukuthi hayi no man there's something going on here. But ngiyayiziba lento le because of manje the way angakhona mngani wami wakhekile loya wakhekile and bengibona ukuthi ayazi lena ukhethwa amaZulu ukhethwa amaZulu nje akekho omunye umuntu
So okay, uthi naphuza ama-drink and then sekushaya isikhathi sokuthi nihambe nindlini, uthi lo muntu lo niyakwakhe. Ya, ayibona kunjalo vele. Ithe masifika lapha eflatini lakhe bengiqala vele ukubona iflat nje enhle kanje. Ngithi hayi ngoba lezi zinto lezi bese sikhuluma lapha efonini ukuthi hayi ngizombambisa amabona, ngizombambisa i-TV, ngizombambisa in. The way I was so excited ukuthi hayi yabona loyo muntu loyo. Hayi ngiyomshoba ngeke ngimyekele. Ngiyomenza enye into nje angakaze ayibone. Ithe masifika lapha ngibona ngilahlela lapha embedeni. Angiphusha kanje. Ngithi hayi yabona manje ziyakhala ke manje yabona. So manje uthi kimi phela lezi uzikhuluma laphayana nami bengizikhuluma laphayana manje awusaziyenzi. Ngithi phela sengimele wena phela ke ukuthi ke ubone ukuthi wenza kanjani. Ngibona lo muntu lana alanda ezinye izinto angazo bekuyini nje. Uzilanda lapha kuma drawer laphayana ungifaka ama handcuff. Ngithe manje ngiyathuka ngithi mhlawumbe iphoyisa lo muntu usekafuna ukungibopha manje yabona manje mhlawumbe konke engiyenzile wathi hayi no khulileka I will take over mina like she will take over the thing lesizoyenza lapha. Ngithi hayi okay no sithando sami no do what you like yabo. Ngibona lapho yangifasa laphayana ungifasa lapha emanyaweni laphayana. So makangifasa lapha emanyaweni abona manje sengiyawubona manje kahle lo yamzimba lo akhekile laphayana. Sengicabanga ukuthi manje uye waya lapha leyo akheke ngakhona ngicabanga ukuthi eTheku lapho ufake lezi zinto lezi zabo yini lezi zinto lezi ezizokuthi abantu bese uyayibona ke lokho. Ngisalele laphayana ngibona khulula laphayana athi amabele Ufasiwe. Ngifasiwe lapho. Uyakhulula laphayana. Makakhulula. Hayi man. Angithi hayi mhlambe ngiyaphupha. Ngibheka phezulu ngithi hayi uNkulunkulu ngivuze mhlambe ngiyaphupha mina. Angikaze ngayibona into nje. Yini manje? Angicabanga ukuthi bakhona abantu bake bayibona into nje. Ngiyazibuza namhlanje ukuthi like kupossible kanjani ukuthi umuntu adalwe ngalendlela le adalwe ngayo. Loyo muntu lona bekanama parts ayi2. Unepart yesilisa nomuntu wesifazane. Manje ngizoyenza kanjani ke manje sengiqala manje sengiyathuka manje. Mana mfethu uthi lo muntu lona unama part ukhuluma ngani ngama private part? Unepart yomuntu wesifazane, unepart yomuntu wesilisa. Wena ufasiwe manje? Ngifasiwe manje laphayana. So manje njengoba ngifasiwe laphayana uthi kimi angisho wena you will do lento le bongithembisa yona lapha emafonini njengoba bengikusendela nani. Ngithi but mana kanti emafonini uthe ngiyowaveza iphathi lokuthi benokushuthela kusendela ama picture bekuvelani kanti ama picture la siwavezele wona? Bengibona angivezele amabele ne. Bengehlele ngezansi. Bekangayihle ezansi because makaveza amabele umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane so benge ngiyicabanga lento. Uface ishuthi loyo muntu lo the way amuhle ngakhona nawe bengeke ucabanga ukuthi angaba nayo lento le or angaba nama private parts ayi2 the way bengakhona. Okay nakho uyakhumula manje ubona ama private parts awu2 kwenzakalani? Uthi asiyenze lento le. Ngithi ngeke angithi ngeke sisengifuna ukumbiza nangomfowethu manje. Ngithi ngeke uthi phela njengoba ngikusendela imali ngikusendela ama airtime ngikusendela idatha lokuthi ukwazi ukungivideo call ngikubhadalela ama lunch nani bocabanga ukuthi lento lezophelela. Ngathi phela shuthi kahle wena bowungithenga. Athi uthi mina I was showing appreciation ukuthi vele umuntu wami. Ngithi
Mani mfethu, ngixolise nje, ngicela ukubuza ukuthi yini wena le kunqabisayo kanti ngoba yini ama-private part awu-two usebenzisa yiphi kahle kahle yena? Wena unqaba kanjani? Uyisebenzisa yiphi yena? Yena ngokumbona kwami, njengoba bengishilo ukuthi uyowangisendela namabele, so bengicabanga ukuthi uzoba uwumuntu wesifazane, akanawo ama-private part ayi-two. But manje makathi kimi kulezi zinto lezi bengikuyenzela zona, ngikusendela imali ukuthi ukwazi ukuhlangana nami ngikulentuzela ama-date, ukusho ukuthi mina ngizosebenzisa leyo muntu wesilisa kuwe. Ngithi kanjani mfowethu? Sengimbiza ngomfowethu manje. Ngithi kanjani manje? Uthi awona bowucabanga ukuthi uzophelelaphi because of bengikuthengela ama-drinks, ngikuyenzela yonke lento le. Ngithi mina akusile nto le mina nawe esivumelane ngayo because mina ngize la ngendaba yothando. Manje mase ngibona manje into ekanje, Umlakalaka. from leyo moment leyo nje, like umqondo wami nje like waba like to think about it, my brother, it's into engafisi ukuthi yenzeke, not even to my worst enemy. Lento engiyibonile laphayana ngaze ngacela kuNkulunkulu ngathi angifune ngiphinde nokuyibona lento eyenzakele laphayana. So manje lo muntu lona manje mangiloke ngiresista ngimtshela ukuthi angeke ngiyenze, and manje ungifasile phela laphayana. I can't, like, okay, I can't even move ukuthi ngaya kuphi, like ungifasile laphayana. Lo mlakalaka lo wakhe lona manje seka usebenzisa manje kule lakhusha le yami le manje la yangasemuva manje laphayana. So ngicela nje ngixolise mfethu ngalokho okwenzekile. So kahle kahle kusho lo muntu lona umzimba wakhe umuntu wesifazane unama-private part awu-two, kodwa kulama-private part wakhe awu-two usebenzisa ku-intimate, kumenza ucansi usebenzisa le yabesilisa. So manje le yabesilisa sekumele yiyo le egcina isebenzisa kuwo. Gcine ngithi ngizama njengoba bekangifasile laphayana, ngithi ngizama, then wagcina sekangidlengula and bengingakho mnandi because uyahlangana nabantu ku-Facebook ucabanga ukuthi yibo yibona bona, kanti Babuyela emakhaya, ngiyasizwa isitori sikabhuti ukuthi wahlangana nomuntu kwi-social media, bakhuluma, kwafika la kugcina khona ukuthi bayathandana noma bayajola. Umuntu wesifazane nje bekamsiza yonke into ngoba naye ubhuti uyaveza ukuthi gcina waba ne-connection, kwafika isikhathi sokuthi bahlangane bazana kangcono. So ama-red flags uyasho ukuthi bewakhona but bekangawanaki ngenxa yokuthi bebona uthando lolu angaze alibone. Only to found out ukuthi mase kufika endlini lo muntu lona unama-private part awu-two and kusebenza le angacabanga ukuthi iyona engasebenza. So akusesiye kusho ukuthi umuntu wesifazane lo becabanga ukuthi awuye, so kwagcina kwenzeka lento eyenzeka njengoba esho ukuthi, and leyo nto leyo uthi imlimaze kakhulu. So mfethu nje bengicela nje mfethu mhlambe-ke zivala ukuthi usivezele ukuthi lento ikulimaze kangakanani, nanokuthi ungathini komunye umuntu ongathi ulokhu ubhizi uzamani ukuthola umuntu ku-social media, ungathini nje kulowo muntu. Angifuni ukuqamba amanga mfethu, imlimaze kakhulu
leyo nto leyo ngagcina sengidelitha ne-akhawunti yami yaku-Facebook. Ya ingilimaze kakhulu and like nje ingi-traumatise ingcondo nje, yazi angikwazi nokulala till nanamhlanje, angikwazi nokulala, ihlala isengqondweni le nto lena. I can't even get close nakumuntu wesifazane, like nje nanoma ngabe ngizama kangakanani nje but ngiyahluleka. Ya bengingasho ukuthi kuwonke umuntu ocabanga ukuthi ukhuluma naye lapha ku-Facebook or mhlambe uhlangana naye, akusiwo wonke umuntu ofuna lento wena oyifunayo. Abanye khona bakubhekile, abanye babheke okuyo.